Saya malam ini mahu menyampaikan sajak dari Tuan Muhammad Saleh Rahmat, yaitu Presiden PENA di Malaysia yang baru. Sajaknya yang bertajuk Mencari Wira. Oke, mungkin sebelum dibacakan Kakanda mohon dikenalkan dulu namanya. Kakanda. Saya Amran Ibrahim Rashidi dari Kuala Lumpur, Malaysia, mewakili isastra.com. Mencari Wira, karya Muhammad Saleh Rahmat. Berkurun, kita berburu mencari makna kata. Berkurun kita keliru mengenal makna wira. Jebat dan tua, siapa patut dipuja? Antara setia dengan pembela. Selamanya wira dinilai oleh masa. Selamanya wira dicanai oleh kuasa. Selamanya wira dinobat oleh harta. Akhirnya wira entah di mana. Menyusur sepanjang tepian, sesekali kita hanya menatap sesuatu yang bergerak semakin jauh pada sebuah pelabuhan dan jembatan yang bisa membuat kau dan aku singgah dan menyeberang. Sementara ombak akan terus menemani keberangkatan yang kita tolakkan bersama sebuah armada. Pantai Musi 2010. Terima kasih. Bacakan sebuah puisi berjudul Lorong Tikus. Serumbungan tikus cuba menyelusup, membawa masuk seteguk air, membawa masuk segulung tembakau, membawa masuk sekotak daging untuk menambah kantung dan poket mereka, tapi ditegak oleh negara. Serumbungan tikus membawa masuk tetap dicoba. Tidak kenal erti takut, tidak kenal erti patah semangat. Sekental dan sesasa badan dan hati naluri mereka cuma memikirkan untung berganda dengan rasa tamak dan haloba. Di pagar lorong tikus dipasang mata, mengamati di setiap pergerakan mereka di mana-mana. Setiap mata berlegar menerpa kemasukan tikus diawasi bersama. Para pencipta negara tidak rela membiarkan mereka masuk sesuka membawa bencana. Dan akhirnya para serumbungan tikus sering terkulai, bicara dan terus dipenjara. Terima kasih. Berjudul Aku Hidup Dalam Jalang. Jalan kaku merantai tumbuhan di sawah kuntang, menjatuh air di perigi buta, menjalankan salakan anjing liar, kataku. Salakan yang semakin sumbang. Memang jalankah aku menangguh air di musim kemarau, lopak aku tabur garam, agar tak bisa tawar lagi. Kucurahkan air ke lopak yang masih. Ramai yang mula mengikutku. Mereka tunduk, kepala merayu. Kupinta usapkan kakiku. Mudahan dapat hadiah air ludahku yang tawar itu, menggantikan air lopak yang telah kutabur garam. Ya, aku memang suka hidup dalam jalan.
mendesah rasa mengarah itu yang kadang-kadang aku sendiri pun tidak tahu antara jalan dan tunjuk belang. Alang-alang menyeluk pekasam, biar baunya meresap ke dalam tulang. Alang-alang menjadi jalan, tapi jangan sampai pecah tembelang. Sekian, terima kasih. Huraikan andai kata Muslimin Rohingya kuku iktisadnya, teguh pimpinannya, mungkin tidak perlu jadi pelarian, malah sejahtera sejaya ikhwannya di Tanjung Harapan, di Tanjung Harapan. And the next nomornya adalah 26. Nomor 26 adalah Sahifur Ridho Ilahi. Namanya indah sekali, from Indonesia. Perahu Nuh menarik jangkarnya, lalu berlayar ke teluk jantungku melewati tulang rusuk yang paling putih. Adakah yang lebih bergelombang ketimbang namaku? Ada banjir dalam rindu, ada kutukan dalam waktu. Aku tak mendengar lagi TikTok jam yang mengajakku pada pertemuan rahasia. Apa yang lebih rahasia ketimbang doa-doamu? Lautku tak lagi hidup, dan cinta pun juga redup. Mataku tak lagi sebiru lautmu, seredup langit yang mengapungkan awan kelam adalah perjalananku. Tiba-tiba ada yang hilang, tapi jangan sampai ada yang mati. Nanti bila aku sudah mengerti tentang angin darat yang melayarkan perahu-perahu ke teluk, akan kukisahkan padamu. Tapi kau harus pejamkan matamu terlebih dahulu, supaya kau benar-benar siap menerimanya. Besok pagi, ketika kau buka kelopak matamu, niscaya akan kau dapatkan kisah tentang kematian yang dihidupkan. Terima kasih. Aura cinta. Kalau siang terik matahari menyengat, kulit wajahmu tersapu keringat basah. Kala itu kulihat wajahmu semakin indah. Tangan mengusap seperti penari mistis, penari balet di Barcelona. Kala kau gerakan dikit saja kepalamu ke atas, wajahmu laksana bulan mengembang di belantara hutan yang kelam. Semakin ku perhatikan wajahmu, kau laksana musik orkestra yang semakin rasu dengan gelora dan membakar gairah jiwa. Aduh, tak kuasa mataku menatapmu. Ingin kuntek kata agar kau tahu bahwa aku amatlah terpesona. Jika masih ada waktu, ingin kutitipkan pada sang bayu, agar sang bayu berbisik pada segenap alam bahwa kaulah aura cintaku. Tangga menghadap kalam peristiwa, menyelak lembaran waktu, membongkar sejarah masa. Ada laku bertindih bayang, ada gema bersulam suara, ada catur memetak fikir, ada langkah memudar tapak, lalu mencari segala pesuruh, menilai harga budi murni, mencari rotan bukan sekadar akar, mencari gading bukan gantian tanduk. Masa ini bukan hanya sekadar, kerana yang tiada pasti, kerana yang tiada ganti, kerana yang tiada budi, akan hilang hanyut di sisa arus. Kalimat-kalimat sejarah bukan untuk disiyah-sisih, seperti alamat menanda luang tanpa kita mentafsir waktu, pun bukan untuk menunjang nostalgia atau berbangga dengan parut dan bakat kita adalah pahlawan ternama. Kisah Lada Sulah berkias
kuala sungai bermada helah, tanah sepuput tetap kita bentuk. Mari kita bina rumah budi, tiang surinya iman, bumbungnya ihsan, dindingnya waspada, lantainya wibawa, pintunya ikhlas, tingkatnya sopan. Ketika wajah-wajah basah menyahut laungan, cita-cita tidak lagi membilang angka, rasa tidak lagi menghitung jangka, jiwa tidak lagi membaca huruf. Budi bukan untuk sekadar. Apa yang terang di tengah kegelapan, yang marak bukan api, yang sinar bukan cahaya. Apa yang ceria di tengah kemulaman, yang jernih bukan air, yang kilau bukan intan. Apa yang nyata di tengah kebatilan, yang kudus bukan baik, yang malam bukan jiwa. Di mana berdiri cahaya sukma mencari merdeka dalam diri, jika jiwa masih terbelenggu dalam lingkungan keraguan. Sekian. Puisi ini aslinya berjudul Angin Palembang Tanah Lot. Tetapi kemudian saya harus mengubahnya menjadi Angin Bali Tanah Lot. Angin Bali meliuk di lekuk pura, bau dupa di Banua, Jimbaran, Sanur, Kute, dan pantai petapa kulit putih lagi asing. Ini pantai riuh oleh gurau pelancong, kilau pasir jejak Tuan Mister setelah seharian berjemur matahari tropis. Aku resapkan angin Bali sambil membaca tumpukan hutang dari generasi ke generasi. Matahari kuning Tanah Lot jatuh di ukiran batu, memantulkan wajah sengsara, wajah Republik si tukang hutang. Soekarno hutang, Soeharto hutang, Habibie hutang, Gus Dur hutang, SBY lanjutkan hutang. Bayang sengsara di ukiran batu makin kentara. Jutaan wajah bertekuk di lutut donor sambil sedikit memelas, memohon agar hutang dilanjutkan. Inilah negeri penuh hutang, kencing, hutang, sperma, hutang, tol, hutang, kondominium, hutang, jembatan, hutang, jalan layang, hutan. Oh, negeri tanah gembur, makmur dengan hutang, hutang di tanah pertanian, hutang di ladang gas dan minyak, hutang di bursa saham, tawa, hutang, tangis, hutang, manula, hutang, balita, hutang, hidup, hutang, mati, hutang. Di tanah para dewa, mereka mengetuk palu tentang besaran hutang yang dilunasi tanpa kesudahan. Matahari kuning Tanah Lot, pura itu sunyi di atas karang. Setelah doa dipanjatkan, pemberi hutang berlalu sambil sedikit memberi pujian. Kamu orang penghutang teladan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.